To użytkownicy tak naprawdę pokazują nam, jaka jest przyszłość dronów. Jest mnóstwo zastosowań. Zastosowania konsumenckie w zasadzie już znamy, tak? Filmowanie to jest ta rzecz, na której nam jako klientom najbardziej zależy. Natomiast tu wprowadzamy dużo zmian w oprogramowaniu. Jest śledzenie obiektu, możemy uruchomić drona, on zawiśnie na odpowiedniej wysokości, wkładamy już telefon komórkowy, którym wcześniej sterowaliśmy, do kieszeni i ruszamy. Nie wiem, wycieczka piesza, na rowerze, na nartach, dron ciągle utrzymuje odpowiedni kąt, utrzymuje odpowiednią wysokość i filmuje nas. Są potrzebne drony do inspekcji budynków, są potrzebne drony, które będzie można wprowadzić w miejsca zagrożone. To jest bardzo ważna i bardzo rozwijająca się gałąź, jeśli chodzi o same drony. Zależy nam na wprowadzeniu drona i sprawdzeniu, czy na przykład w budynku nie ma ludzi, czy nie ma niebezpiecznych substancji, więc drony są wyposażone w dodatkowe kamery termiczne, bądź też kamery, które sprawdzają jakość powietrza. Wszystko można sobie na drona osadzić i wprowadzić bezpiecznie do obiektu. Drony, które przelatują w środku w rurach, sprawdzając, właśnie robiąc inspekcje, drony do kominów, drony dla rolnictwa. To jest olbrzymi temat, który został niedawno tak naprawdę też wdrożony i pozwala na wyraźne zwiększenie plonów z 1 hektara przy odpowiednim badaniu po prostu własnego pola. Wszyscy czekamy na pewno na drony mogące latać dużo dłużej. Drony do przenoszenia, transportowe, to jest kolejny temat, łącznie z transportem ludzi. Tak? To są kolejne rzeczy, które są w planach. W Dubaju już uruchamiają tego typu projekty. Także to widać, jeśli chodzi o samą przyszłość dronów, jako kolejne zastosowanie. Zdecydowanie transport. Tam, gdzie karetka już utknie albo przemiesza się powoli, operator może drona już wysłać z zestawem do pierwszej pomocy na miejsce. Można od razu z powietrza dowiedzieć się, jak wygląda sytuacja, co się dzieje, co będzie potrzebne do prowadzenia kolejnej, dalszej pomocy. Drony są tak zbudowane, są z materiałów bardzo wytrzymałych. Bardzo dobrze też, sama konstrukcja bardzo dobrze oddaje energię. Tak? To są materiały, plastiki, zastosowany jest karbon, zastosowane są materiały, które używane są też przy budowie obiektów kosmicznych tak naprawdę, więc te wszystkie najważniejsze technologie, to pozwala w momencie uderzenia, nie tylko oczywiście o grunt, tak? Bo to już jest najgorszy scenariusz, ale uderzenie o jakiś obiekt powoduje to, że dalej można latać. Wprowadzane też są spadochrony dla dronów. To jest nowość. Widziałem ostatnio na targach droniarskich takie zestawy, które można w zasadzie zastosować w każdym trochę większym dronie.